Chan ṭha kan petu kan Pathian mi thian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Tuchun caan ah zam tlang thiang rak chuak khotu zumtu nan diklak cu Pathian a thar thluachuah pek in pe ko hna seh. Lawmhnak tampi ka nei. Nihin Pathian nih a kan zangfah i kanmah CMC zong nih hin Father's Day hman khawh ah caan ṭha kan hmuh. Hi vial Pathian mi le fa hna biakinn thiang ah nan rak phanh kho caah nan cungah lawmhnak tampi ka nei timi kha chim ta ka duh. I tuni caan ah kan dihlak te i hrawm ding kaa thimmi Bible cacang rel ta hna usih. A pakhatnak ah ka rel dingmi Johan Johan cakuat pahnihnak dal lina te kha kan rel hna lai. Johan cakuat pahnihnak cang lina kha kan rel hna lai. Kan pa nih a kan fial bantukin na fale cheukhat cu biatak in an nung ti kha ka theih tikah ka lung aa lawm tuk hringhran. Kan pa nih a kan fial bantukin na fale cheukhat cu biatak in an nung ti kha ka theih tikah ka lung aa lawm tuk hringhran. Hmunkhat in kan rel ṭhan hna lai. Changrelnak uk uk ukatnak changrelnak dal kule dal kua canghlei kuan ah khan kan rel hna lai. Ukatnak changrelnak dal kule dal kule dal kua canghlei kuan ah khan kan rel lai. Ka fapa Solomon nih hin lungṭeng ngei lo tein nawlbia hna le na hngalhternak bia hna le na phunglam hna kha a zul hna hnga a zul hna a zul hna i a tuah dih hna i ka timh lamhciami biakinn hi a sa khawh nakhnga nangmah nih amah cu bawm ko tiah a ti. Hmunkhat in kan rel ṭhan hna lai. Siangpahrang ukhatnak dal hleikhatnak hleihnihnak zawn kha kan rel lai, cang hleihnihnak zawn kha kan rel lai. Sihmanhsehlaw na pa David ruangah nangmah chan chung cu ahcun ka tuah lai lo, na fapa kut chung tu in ka thleh te lai. Sihmanhsehlaw na pa David ruangah nangmah chan ahcun ka tuah lai lo, na fapa kut chung tu ah tu in ka thlek te lai. Cathiang kan relmi a thar in Pathian na thluachuah kan pek piak ko seh. Asiahcun tuni hi Pa Pathian a kan dawt ve i kanmah Korea um CMC Khrihfabu hna zong pa le nih can ṭha kan hmang kho ve. Lawmna tampi kan nei. Nihin ni caan ah hin pa a nei a nei liomi pa dirhmun a dirmi nih cun sining khi ruah phu le kanmah kan sining le kan pa le an rak sining hi ruah a phu mi ni le khua caan a si timi te kha hmasa bik ah chim ka duh. Mother's Day an tuah paoh ah kan nu kan i theih. A kan hringtu nu kan hlam. Father's Day an tuah paoh ah hringtu pa hlam cio a si. Hi nang le kei cu a kan hringtu pa nu le pa an um ti lo i natein an nuncaan ziaza an chim tawnmi tawnmi bia an ṭhut tawnnak ṭhuto tawnnak hmun lam hma kan thinlung ram ah a cuan to tawn. Cu ve bantukin nang ini ni caan ah nangmah le keimah zong hi hika hmun ah pa caang ah a dirmi nangmah le keimah zong hi ni khatkhat kan caan a liam ve tikah kan fa kan nau le nih hin an mitthlam ah kan cuan ve te ding khi a si. Cucaah kan pa le a liam ciami kan pa le zong kha kan thinlung ah vun cuan ṭhan ko usih law cun kanmah kan sining zong hi atu ni kan dirhmun te zong hin van i ruan ṭhan usih law a pahnih khawm i khan. zei hi dah a ṭha bik cem timi te Pathian bia in zei nih dah kan nung lai timi te kha ruahbu na tein tu ruahbu tein khan zanlei caan he thawngṭha bia i hrawm dingah Jesuh Khrih min kan sawm hna. A si ahcun nihin ni caan ah kan tuahmi Father's Day cu a konglam tlawmpal te chim lo awk a ṭha lo caah kan thei ciami kha kan van nolh ṭhan ko lai. Google ah zoh cio a si. Ahohmanh nih a thawk tak taktak kha kan rak thei lo. Google ah khan kawl cio i rel cio a si tikah nan hmu ciomi kha a si ko, nan rel ciami te kha a si ko i khakha nawl ṭhan le chim ṭhan ka duh. A si ahcun a tuanbia te cu hitihin Google ah kan hmuh khawhmi cu a si. American ram ah ral a rak tho i cu ral America ram Civil War a rak um lio ah minthang a simi William Jackson Smith a fanu nih hin a fanu Sonora Smart Dodd nih khin kum thong nih thongkua ku se thongkuya tase ah khan a rak tuahmi si a si timi te kha tuanbia kan rel khawhmi a si. Hi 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 Sonora Smart Dodd hi a nu nih hin a nu nih fa a ngei ka khan a rak thi ta hna i a unau panga hna he khan a pa nih khan a rak cawmmi a rak si. A pa cu ralkap a rak si. I khati khan a vun tuah tikah a pa dawhnak dang te ah khan a rak ṭhanglinmi a si tikah pa dawtnak khi a rak thei. I sihmanhsehlaw anih cu kum thong thongkhat zakua kum hra ah khan kha kha a ra tuah cang na tein a cozah zong nih an rak pompi lo, national nih khan an rak tuah, permanent khan holiday khan an rak tuah kho lo i kum 60 a rau hnu lawng ah khan thongkhat zakua 70 le kum hnih ah khan Richard Nixon nih khan a cozah vun kai tikah president a vun te tikah khan public holiday in a rak pom piakmi a si i nihin ni tiang hi an kan tuahmi a si timi te kha Google ah kan hmuh khomi a si. I hihi zeiruangah ni 19 ni theng te hi kan tuah si cu cun a pa William Jackson Smart a chuah ni te kha zarpi ni hmang in khan a rak tuahmi si ti a si. Cun zeiruangah a rak tuah si ahcun Mother's Day i sermon an rak tuahmi te kha Mother's Day a rak thawtu cu Anna Jarvis a si i cu nih a kha lio i an sermon te kha a rak ngai tikah kha sermon te nih kha a lung a rak pem te Father's Day hi a rak thawhnak a si timi te kha tuanbia kan rel khawhmi a si. Cucaah nihin ni caan ah kan nunnak te ah ummi cu pa cu nu hnu, hnu zultu tiah kan nunnak ah um. Cuticun kan neh tuk hnga dik maw ka thei lo. Nu, lo, nu le nih an tuah ciami te kha an sermon te ngai an rak vun tuah chommi te si. I cucaah pa le hi nu hnu zultu kan si ko timi te kha cu hika hi cun al awl a ṭha lo. Cucaah kha an tuam hmasa na si co. An fim hmasa. Nu le pawl hi zei kan ti lai, zei paoh hi khulrang tein an rak tuah kho cawk. Jesuh Khrih thi lai zong khan a va hmu hmasa tu, a thawṭhan ah a hmu hmasa tu zong khan rak si. Kha bantuk tete pawl kha hma in sahnak tampi a rak um. Le a ṭhatnak pakhat a si ve mi cu nihin ni caan ah hin kan a kan tei kho lomi nak hmunhma pakhat zong te cu Pathian nih hi nu cu bawmtu ah a rak sermi te khi kaa lawm bik ciamnak cu si. Cu lo si seh lo cun an kan tei tuk lai, a kan uk tuk lai. Natein Pathian nih hi nu cu mu pa bawmtu lawng hin kan ser cu a ti le nu nu cu pa bawmtu ah a sermi te khi aa theithim mi nih cu pa hi upatnak a kan pek pek ko. Father's Day lo zong ah kan pek ko. Hallelujah. Father's Day ni ah kan long ah kan pek lo. Nihin ah hin ka fanu he kan i chawn i ka pa happy Father's Day a ka ti rua ka ti le ka hngak le telephone te cun ka hngak le zeihmanh a ka ti lo. Ka nu khoi ka dah ti kan i pumh lai a ti. Tuni cu pa le ni si cu a ti. Oh si pa le ni cu zeitin an va tuah lai ka ti la kan i pumh lai cu Pa le upa pe ding si cu a ti. Mi kha upa pek ding kha upatnak pek ding kha ai tim ko na te kei kha a pa simi kha a ka pek lo. Ka ngiat lengmang le zei bia dah rung chim hnga ti ngai ti hi ka ngel le a chim lo. A si le a kha va kal ko ne. Nan i pum kho tu kan i chawn ṭhan lai ka ti le ka ra ve ka hi. Le hika tu hi upa petnak ka tong. Hallelujah. Khakha a ka pek lo cu si lo a ka pek duh lo kha si lo i pek zia a thiam lo caah a si. Hi ni caan hi pek zia thiamtu hi mi van thluachuah kan i cang. Hallelujah! Thluachuah kan i cang. Zeizong paoh thluachuah hi hmu thiam a hau, rel thiam a hau, tuah thiam a hau, a don zia zong thiam a hau. A lam hi hmu thiam a hau. Nihin caan ah cucu Pathian mi le fa hna nih an rak hmuh tikah ni hi kanmah zong nih kan zulduaimi kha rak si. A si ahcun tuni Father's Day he pektlai in thawngṭha bia tlangtar bantukin tla ta tar ka duh ve mi ka duhmi cu be example father zohchunh awk mi pa si hna usih timi te he tlangtar in chim ka duh. Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Pa le vialte Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Zohchunh awk tlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Pathian nih i cawisang ko hna seh. Hallelujah. Nihin ni caan ah hin Pathian mi le fa hna thil kan i pekmi hi a sunglawi tuk bikmi cu man an ngei bikmi cu a rawk kho lomi thluachuah a phurtu cu pakhat le pakhat thluachuah i pek hmur lakah i thluachuah i pek thlacam piak hi si. Thil kan pekmi cu tuni na kan pekmi hi ka tuak i vei hrawng si lai an ti. Voi hnih rawl ei ahcun a dih kho men aw. Voi hnih zan hnih ah dih kho dingmi si. Sihmanhsehlaw dawtnak na kan pekmi nih khan thluachuah na kan pekmi nih khan chan a nguh lai. Hallelujah! Cucaah a hmu zia thiam a hau, a ruah zia thiam a hau. Cucaah nihin ni caan ah hin kanmah zong duhthimnak a kalmi kan si tikah thim zia thiam kan hau i nun zia thiam kan hau caah zohchunh awk tlakmi pa dirhmun a dir khotu kan sinak ding caah hin zohchunh awk tlak pa si i zuam usih tiah sawm ka duh hna. Asiahcun parenting timi pa sining pa dirhmun cu sianginn a kaimi nih cun sianginn zongah tampi kan cawng la kan cawng i Bible zongah tampi kan hmuh khawhmi si. I pa innchungkhar ah pa kan sinak pa dirhmun kan dirnak zawnte kha ai khat cio lai lo. A cheu cu zei kan ti lai chungkhar hi ralkap uk bantuk i a ukmi hei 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 a timi kana kan um men lai. A cheu cu cawnpiaknak i a kalmi zong kan um ko lai. A cheu mi cu fa cu tuah hlah tong hlah tiah a timi hna zong kan um meng lai i kan uk ning le kan hruai ning khan kan i khat cio lai lo. I kan ruah tawnmi cu Western lei hi fa tong hlah u, fa sik hlah u, tuk hlah u an ti an ti hna i an thlah hna ti si. An fale zong nih an pa le an nu le pa kha report tuah khawh si thong an thla kho an ti. Kanmah lai lei khi cu a si lo. A tei deuhmi pawl nih tuk thluahmah si ko. Cucu kei cu ka ṭho khan. Zeiruangah phungthluk bia zong ṭha te a chim ko. Na fa hi na tuk ruang hin a thi dai sai lai lo te. Cucu falan ha na ngeichiat tu lai cio. Efesa paruk kha aho paoh nih kan chiahter hna kan fale khi. Fale hna nulepa bia ngai hna u timi te kha kan vun chiahter hna i ka fanu te khi atu a hiang ne cu tlawmpal te cu ṭhu deuh le ka chiahter. A chiah chia le a thiam. Le ani khi Bible atu Biakam Thar hi voi khat a di cang. Tikah Kannih ka chiatermi cu Efesa paruknak pakhatnak zawn te khan ngakchia nan nu le na pa bia hi ngai hlah ngai hna u timi te kha ka chiater i ani a tanglei kha rak ka zoh ai. A tanglei te a ummi cu pa le hna nan fale hna hi an lungfater lo si hlah u timi kha a rak i cinken. Cucu voikhat cu Ve ah nawl a ngei lo, ziah nawl a ngei lo, Pathian mi le fa na si lo maw? Bible ca zong na rel, na thei ko, ziah Sunday school zong na kai, mati hin na um. Na na zia hi ka van ti a ka pa atang ah khan na fale hi aw an lungfa ter hlo ti ve ko kha ti. A rel aw ka thei ti lo, a ruah aw zong a chawn aw zong ka thei ti lo. Chim ka duhmi cu nihin caan ah hin Pathian proverb nih cun nan fale kha tuk hna u a ti ko na bu in kan va tuk ti khan khattel lei ah fale hna dirkamtu Bible cacang zong kha rak um ve tikah kan strategy timi pa hrangah kan dirnak hmunhma he thiam ngai a hau timi te kha chim ka duhmi cu si. Cucaah na pa sinak nu nu fale hna cu chungkhar utuk na sinak zawn te kha zeitin ah na ruah? Na cawnmi le na thiammi kha tampi um lai, Bible ca zong tampi kan hmu ko lai natein zeitindah nangmah nih na sihni te kha na hmuni te kha a rak si timi te kha i check ta usih law. Asi ahcun a pakhatnak ah mi tampi nih difference tampi an an hung ko, an tuah ko lai natin, tampi rel khawh a si ko natin, tuzin caan ah hin tuzan lei caan ah kan dihlak tein thazang la ṭi hna usih tiah ka timi cu a chiat pahnih tein in si. A pakhatnak bik ah pa ṭha zohchunh awk tlakmi pa ṭha si khawh ding a pakhat ahcun kan fale hi a chimhrimtu, a cawnpiaktu kan si awk a si timi te kha pakhat ah chim ka duh. Kan fale hna hi a cawnpiaktu, a chimhrimtu kan si awk a si. Cucu Bible in a kan duhpimi le a kan fialmi a si tiah chim ka duh. Asi ahcun Bible ah fale hna cawnpiaknak caah tampi Bible ah a um ko natein kan hmuh khawhmi cu naite ah phunthlu-bia phungthlubia pathum ah khan Solomon nih a ṭialmi kan rak hmuh kho. Hihi kan rel tikah a ṭha tuk hringhran i hihi fale hna cawnpiaknak caah hmang awk aa tlakmi tiah verse tiah ka hmuhmi a si. Hika zawn ah hi hi phungthluk biak hi proverb hi Solomon nih a ṭialmi a si. Tiah ti si. Hi hika aa thawk bak hin ka fapa kan cawnpiaknak hi philh hlah tiah a thawk hi. Solomon nih hin a fale hna hi a cawnpiak bak. A tangte na vun rel rel le ahcun Pathian bia i an pial nak hnga lo, Pathian nawlbia chung an um nak hnga lo, an pial nak hnga lo, Pathian chung upa pet kha an thiam nak hnga a cawnpiak timi te kha hika hmun ah kan hmuh khawhmi si. Asiahcun u le nau hna nih ni can ah a hlei in tutan ah laksawng pekmi keimah tel in kan pa le hna kan fale hi zeitindah kan cawnpiak hna i kan chimhrim hna. Mi cheukhat cu kan chimhrim ti hna lo, kan cawnpiak ti hna lo, anmah umi kan umter hna tikah tuah lo ding an tuah i tuah ding kha an tuah ti lo. Cucaah a hnu bik cu kanmah lila cungah khan a tla ṭhan. Nihin caan ah fale hna chungkhar zohkhenhtu kan si caah nu le pa nu le fa zohkhenhtu kan si cang caah kan sining nih a kan pek caah chungkhar cu kanmah nih kan zohkhenh awk, kan chimhrim awk a si. Kan cawnpiak awk a si. Asiah cu cawnpiak ding ah teh zeidah kan nih kan herh lai? Mi hi va cawnpiak ding ahcun tlawmpal te tal cu chim ding neih a hau. Thiam a hau ka ti lo mu. Chim ding. Bianabia Pathian bia kan chim tikah Pathian thawngṭha bia chimtu nih cun Pathian bia Bible te tlawmpal te ta a rel lo ahcun a chim kho lai lo. Bible a rel a hau. Thawngṭha chimtu nih cun cu a rel tik lawng kha a chim khawh ve lai. Cu ve bantuk i thil pakhat ka mi cu kan cawnpiak duh tikah anmah nih aa tlakmi te dirhmun te kha kan dir i kan thiam ve a hau. Cucaah mi cawnpiak cu a fawi lo. Cucaah Baibal nih hin cawnpiaktu saya si hi va duh lem hlah u a ti Paul nih cun. Zei cu ruangah biaceihnak pahnih nan voi hnih let hnih nan in lai te. Natein kannih cu cawnpiaktu hi kan duh ngai cawk. Ho paoh a cawnpiak lei hi kan ṭhawn ngai i khi a nawl ngei lei kan ṭhawn ko lo. Cawnpiak cu kan huam ngai te. Khakha ruah aw tampi um. Pathian nih hin let hnih in cawnpiaktu hi dantat ding kan si. Cucaah Pathian rianṭuantu zong ṭih kan nung tuk. Biatak chuang kan dir lo ahcun a let hnih in Pathian dantatnak a in ding pawl kan si. Ṭih a nungtu dirhmun ah kan dir. Cucaah nihin ni chan ah fale hna cu cawnpiak ding a si tiah Solomon hi ṭha te a chim. I na fale kha na cawnpiak hna lai, fale hna kha na cawnpiak hna lai, Pathian bia in an um khawh ning caah na cawnpiak hna lai, bia nawlbia kha an tuah pek khawh na cawnpiak hna lai timi kha hi ah hi Solomon hi ṭha te a rak ṭial. Solomon cu aho paoh nih kan theimi mifim, mirum a si i kan uar chihmi kan uar ngaimi a rak si. Cucaah Solomon hi mi tampi nih ni sak. Hika zawn Solomon hi mon thum an um. Ka theimi an tam tuk Solomon hi. Keimah rual chan cit la ah hin Solomon hi pahra leng dah an um rua ka ti. Zei ruangah Solomon cu an duh? A fim ruang khan a si cu. Pathian nih fimnak a pek, rumnak a chap ruang khan Solomon hi an i sakmi si cu. A ngai ti tiah cun a tuanbia khi a donghnak khi a ṭha lo dakaw. Duh ding si lo cu. Natin Solomon nih cun khati kha a chim ko natein fa a kha cawnpiak ko natein amah in let in a zul lo. Cucaah pakhatnak bik ah nihin ni caan ah fale chimhhrin hi kan rian a si natein Solomon hi fale chim zia cu a thiam ngai natein a fim ngai natein nihin ni caan hi tlawmpal ka lung a tling deuh lo tiah chim ka duh. A ruang cu a donghnak bik kan zoh tikah anih cu Pathian nih Aaron mi hna nu zong nan lak lai lo, hi mi hna zong nan lak lai lo, nan nupi caah nan lak lai lo. Zei ruangah khakha nan nupi caah nan lak si si cun an hnu ahcun an Pathian sinah lam an pialpi lai. Cucaah nanmah zong nih nan nupi caah la hlah u, anmah zong nih i lak hna hlah seh tiah biakamnak a rak pek. Sihmanhsehlaw Solomon nih Pathian biakam mi cu a cawnpiak hna i fale hna kha a cawnpiak ko hna natein Pathian biakam ah dir in Pathian philh lo ding kha cawnpiak ding ca tiang ṭial a si ko natein anih nupi tampi a ngei i a nupi le hna nih a lung an pialter a ti. Cucaah nihin ni caan ah kan parental style ka ti hnga maw zohchun awtlak dirhmun ahhin a cawn i ka in chimtu si lo i nun i chimtu hi a biapi deuh timi te hi hika hmun ah hin thazang lak ka duhmi si. I kan fale kan chim hrim cu ko natein a caan lio te ah chim hrim kan hau. A caan lio te ah cawnpiak kan hau. Cu cu zohchunh awk tlakmi pa dirhmun a si. Prof, tlangbawi Eli kha a fale nih kha anih cu tlangbawi a si. Tlangbawi a si natein a fale hi Bible ah cu a cawnpiak ko hna na cu kan hmu ko. Keimah hmun i a rak cawnpiak lo hlah maw ka ti. Annih a fale hna an vun tlangval tikah annih raithawitu an si. Cu tikah a pa i raithawinak ding caah khan hmang raithawitu pa an rami ah khan nu le rai raithawinak ding a rami nu le hna zong kha sualnak an rak tlunpi hna. Kha pawl kha thil an rak tuah tikah a pa nih a rak chimhrim hna. Cu tikah an ngai duh ti lo. Khakha zei ruangah ka ti ka ti kha an rak ti hnga timi kha ka nunnak te a ummi cu a ngakchia lio te kha an rak cawnpiak lo caah a si men lai tiah ka ruah. Bible nih cu ti lo cu mu. Zei ruang ti si cun Kawl sakapu nih khat a um kha khalei ma hlei kha thawng timi phun phun bia rak um. Kanmah vial zong hi kan pale sual kan phawt hna lo. Asinatein kan ngakchia lio tein Bible Bai siang dei Sunday school hna kan rak kai lo Pathian mi kan rak thei lo tikah dupo in kan rak tlon leng i an hnu in cu nu le pa mitthli tla ter tu kan i cang. Khan cu lo kha e ka fapa zu ding cang e pastor pa a ti le an au le pastor nih cu thla kan campiak ko na tein kan lung zong cu kan i thleng hlei lo le nu le nu le pa mitthli tla ter tu a kan i cang pe a hnu ah cu ka nu le pa nih zei an te pastor zong hi ka fapa hmanh hi an cawnpiak kho lo midang cu an cawnpiak kho lai lo ti cu kanmah kan sining kha i ruat lo i pastor sining ṭhat lo nih a hmu fiangtu ka pa rak si ve ko cu. Cucaah tu zong hi an ka hmu sual a si ahcun ka pa phun khan si men lai dah ka ti. Ka lung a a a khi a buai lo. Cucaah ni ca fale hna hi ṭha ti a kalnak ding lam a zul hnga ding lam kha ṭha ti na cawnpiak lai i na chim hrim lai a ti. Cu lawnglawng ah khan Pathian lam in khan a pial lai lo ee a ti. A upat tikah. Cuzan ni chan ah pa ṭha zohchun awtla pa cu Pathian bia i fale hna cawnpiaktu chimhrimtu hi an si timi te kha pakhat ah chim ka duh. A pahnihnak ah chim ṭhan ka duhmi cu zohchun awtlak pa hna cu thlacam nun neitu an si. Thlacamnak neitu, thlacam nun ngeitu, mi thlacam piaktu, chungkhar ca thlacamtu, fale ca thlacamtu hi zohchun awtlak an si tiah chim ka duh. Kan Pathian nih thluachuah kan pe piak ko seh. Asiahcun zeitluk in ah thlacamnak hi a biapi. Matthai 17 khan rel ahcun Jesuh Khrih nih zultu hna kha sinah bia a chimmi cu Jesuh Khrih cu khuachia kha a ṭhawl hna tikah an hmuh tikah zultu hna nih kha an rak duh ngai ve i kannih cu kan si kho lo zeitin hme tiah an rak ti tikah Jesuh Khrih nih hi bantuk thil hi cu thlacamnak lawnglawng le rawl lunak lawnglawng nih khan a si khawh tiah a rak ti hna. Cucaah thlacamnak nih cun zeizong vialte khi thil a thleng kho i zeizong vialte a siter khotu cu thlacamnak a si timi te kha kan Bawipa Jesuh Khrih bia char in khan kan hmuh khawhmi a si. Cucaah ni hin chan ah pale hna, fale hna, fale hna zeitu in ah thla na cam. Chungkhar caah zeitu in ah thla na cam. Pastor pa zeitu in dah Khrihfabu caah thla na cam. President pa zeitu in ah Khrihfabu caah thla na cam. Cu ti thla cammi nun na si ahcun zohchun awtlak dirhmun ah Pathian nih an chiah te lai. Cucaah thlacamnak cu Pathian sinah raithawinak tuah a si. Nihin ni caan ah kan thil ti khawhnak bik cu thlacamnak ah a um. Hallelujah! Cucaah zeitluk in ah pa le hna thla na cam. Van tuak tuah usih. Cheukhat cu kan innchungkhar hi sersiam i tim lo i kaa dang hmun dang ah thlacam vak le kal hi a ṭhawng ngaimi kan um. Khikhi a pawi tukmi a si. Cucaah kan pale hna zangfah nawl kan in hna. Hika cu rian kan ṭuan tikah kan ba lai. A fiang. Pakua tik hna nan ṭuan tikah hin a caan ahcun lung caan nan nei lai lo. Sihmanhsehlaw innchungkhar ah zeitluk in ah thlacamnak na tuahpiak hna? Zan chiar te na tuahpiak kho hna maw? Asilole zan chiar te cu na tuah kho lo si ahcun nikhat zan, nithum zan, zarte zan te tal teh na tuah maw? Asilo ah teh zarkhat ah voikhat te tal nan tuah maw? Ku kut van in thliarter u silo cun a thliar ngam lomi kan tampi lai. Ada tein na fapa na fanu cu huina in ṭhat deuh na duh. Huina in fim deuh na duh. Huina i rum deuh na duh. Huina i daw deuh na duh. Na i a caah zeihmanh zin hi muh na pekmi pakhat investment na tuahmi um lo. Cucaah kan fale hna ca i investment ṭha bik cu thlacamnak hi a si. Pathian kut ah ap lengmang hi a si. Pathian sinah raithawinak pek lengmang hi a si. Cu ti na tuah lo si cun na fale kha an duh paoh an um lai i nangmah kha zohchun awtlak pa dirhmun ah na dir kho bal lai lo. Anih cu a fale an ṭha tuk tiah lam ah chim ding na tong lai lo. Thluachuahmi pa tiah kawh na tong lai lo. Cucaah thlacam a biapi ngai. Nu le hna, Jesuh Khrih min nawl kan duh hna. Kan pale rian an ṭuan, rianhrang an ṭuan. Nu le pa fale hna an zohkhenh kho lo caan ah nangmah cu pa le pa le he hin pakhat nan si tiah Baibal ah kan hmuh. Cucaah na va aiawh in na fale kut cungah thlah zeimawzat na cam maw? Fale hi thluachuah pek ding an si. Thluachuah Baibal ah thluachuah an i pekmi hi an ka in i pek. Abraham Abraham te pawl Isak te pawl kha va zoh u law thluachuah an pekmi cu an lu cungah kut an chuah i thla an cam pekmi kha thluachuah ngan bik ai cang. Hallelujah! Cucaah ni ni caan ah na fa caah thlacam philh lai ceh, ṭih lai ceh, na kut kha Bawipa nih thluachuah pek ka duh. Fale hna hi thla sawsawh thla ding an si lo. Pathian nih ro chung a kan a kan kintermi an si caah kanmah ah hin a pi wa tawngun Bawipa nih a kan pek. Cucaah kan fale hna hi thla kan campiak lo a si an hnu ah kanmah lungkek kuaiter tuah an ni cang lai. Cu tikah a zei maw tiah thla na cam ahcun a caan na um ti lai lo. Cucaah ni caan ah pa ṭha timi cu chungkhar caah thlacam nun neitu hi pa ṭha si. Cucaah i chungkhar caah zeitluk in dah thla na cam pa la hna. Atu nai kan relmi hmun nih ah kan relmi chang chang ukatnak changrelnak 29 29 chung le Ukatnak siangpahrang 11 chung kan relmi kha David siangpahrang bia a si. David siangpahrang pa nih a fapa Solomon kha ani kha Pathian nih chiti thumi a si cang ama changtu di dirhmun a si cang ko na tein a timi cu ka fapa siang Solomon cun siang Israel siangpahrang ah chiti thu i thim a si cang. Sihmanhsehlaw a ngakchia tu rih caah khan anih nih zeihmanh a ti kho lai lo. Cucaah a biakinn sak ding a simi Jerusalem biakinn zong a sak khawh nak ding caah hin bawmtu vun ra tuah u tiah bawmtu a aupiak hna. A sawmpiak hna. Cu pali cu bawmtu a sawmpiak hna i an vun bawm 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 a tling dih tikah Pathian sinah thla a campiak i tunai ah kan relmi kha Hi ni chan ah a fapa Solomon kha a phang tuk. Israel siangpahrang ah chiti thu cangmi a si, thim cangmi a si. Natein a fapa kha Pathian bia a um, a um sual lai lo, um lo i a um sual lai. A tlawn sual lai, a tlamtling sual lai lo ti kha a phang ruangah Pathian sinah thla a campiak. Cucu kan rel ṭhan lai. Ka fapa Solomon nih hin lungte ngei lo tein na nawlbia le na hngalternak bia hna le na phunglam hna kha a zul hna i. Solomon i Pathian bia i a pial nakhnga lo, a phung le lam nih a kal nakhnga David nih khin thla a rak cam. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ni ni caan ah fale hna caah zeitluk in pale hna nih thla kan cam. Nu le hna nih zeitluk in thla kan cam. David siangpahrang pa cu a fapa Solomon kha chiti thu cangmi a si ko na bu in dakaw a phang i a caah Bawipa sinah a nawl i thla a campiak. Na phunglam hna kha a zul hna i a tuah dih hna i ka timhciami biakinn hi a sa khawh nakhnga. Amah tin lam piangmi hmun lam hma te a umnak hnga a pa Pathian sinah a rak nawl piak. Cucu zeirungah a fa kha a dawt caah a si. Pathian bia in a rak pial nak hnga lo a dawt tuk caah a caah thla a cam piak. Zan hi ni caan ah hi cu a pa thlacamnak kha Pathian nih a thei tikah a letnak cu First King ah kan relmi kha a si. Siangpahrang ukhat ah kan relmi kha a si. Solomon cu fimchimtu a si, caṭialtu a si, a fa chimhrin cawnpiaknak zong a thiam ko nain a hnu ah nupi tampi thongkhat an nei i a nupi hna nih a zumnak kha an hrawk i Pathian bia pialta in a kal tikah Pathian nih a timi cu nangmah cu na pa David ruang ah khin a ti. Na pa David ruang ah khin nangmah chan ah cun kan thlek lai lo. Na fale hna ca tu cu ka thlek hna lai ti. Kan theihthiam khawh Bawipa nih thluachuah kan pe ko seh. Cu cu zei ruang ah a fa Solomon a nunnak chungah a chan chungah a pinnak a hmunnak le biakinn a sak khawhnak cu a pa David ruang a rak si. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni caan ah zumtu hna zeitluk in ah kan biapi. Zeitu zei zumtu nu le pa hna hi zeitluk in ah thil ti khawh tu kan rak si. Nangmah zumtu na si Pathian sinah na fale hna thla na cam ruangah na nangmah dingfel te i khua na sak ruang khin nangmah ruang ah hin na fale thluachuah an cang lai. Hallelujah! David siangpahrang pa cu Pathian mithmai ah mi ṭha mi ding a si ruangah thla a cam i a thlacamnak aw kha a thei ruangah a fapa Solomon sinah cun dantat ding a si ko nain na pa David ruangah ti. Kan fa kan nau le hna hi teh kanmah ruangah hin zei thil dah an co lai? Zei thil dah an co ve lai? Cucaah u le nau hna zumtu nu le pa u le nau hna tu zan caan ah a for le a chim ka duhmi cu nihin caan ah cu minu cu kan tling tlamtling cio lo kan chambau cio dih kan tunak kan hmunnak zawn te hi ai lo cio lo sihmanhsehlaw Pathian nih chungkhar bantuk ah chungkhar ah a kan dir te i Pathian thluachuah rosu fanu fapa a kan kentermi kan si caah kan sining te in khin Pathian fu le pa kan haumi cu a si. Cucaah ni chan ah fale hna chimhrim ding ah le Pathian cawnpiakmi ning tein kal khawh ding ah le kan fale hna thluachuah an hmuh khawh ding ah hin cun nangmah le keimah hi Pathian bia chungah khuasak tintut kan hau. Cucaah ni chan ah Johan kuat hnihnak chungah kan relmi canglina kan cu ka fale hna nih hin Pathian biatak chungah an um timi theih lo cu zeidang man hi ka lunglawmnak cu um lo tiah a rak ti. Cucaah nangmah le keimah cu Pathian bia chungah khua kan sak i Pathian bia chungah kan thu kan dir si cun Pathian kan cungah kan lung a tling lai i Pathian lungtlingnak kan hmu si si cun kanmah kha thluachuah kan i cang lai i kan thlacam ding le kan thil tuahmi vialte kha zohchun awk aa tlak lai i kan fanu kan fapa hna thluachuahmi an i cang lai. Cucaah nihin caan ah zohchun awk tlak pa cu fale hna Pathian bia ning te a cawnpiakmi le thlacam nun in innchungkhar a venmi hi an si. Cucaah nangmah le keimah zong cu nun cun i cawng u law zohchun awk tlakmi pa dirhmun ah dir kho ding thlacamnak he kal u si timi te kha kan chim khomi si seh law Pathian nih thluachuahnak kan pe piak ko seh. Thawngṭha kan chimtu kan siapa cungah lunglawmhnak tampi ngei.